Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa uqe na yalodra na cauravou lewe ni timi ni Flying Fijians ena vuku ni sota kei Uruguay ena yakavi ni mataka. Ena vakayacori tiko na qito oqo ena Kamaishi Recovery Memorial Stadium, ka oqo e dua na vanua e vakacacani vakalevu ena dua na uneune ka yaco ena vanua oqo. E kaya o John McKee na dauniveivakavulici ni timi ni Flying Fijians ni na dua na gauna guiguilecavi dredre ki vei ira na cauravou na vanua e mai vakayacori kina na sota oqo. Tekivu vinaka sara na bose ka ni draki veisau mai New York ena siga nikua, ena nodra vakadeitaka na veiliuliu mai na veimatanitu ni lailai na 1.5 na ivakarau ni katakata e sagai me vakalutuki me na taqomaki kina na noda vuravura. E sa veivakananumi tale o Prime Minister Voreqe Bainimarama ki vei ira na veiliuliu ni matanitu ena veiyasai vuravura me ra sa cakacaka vata ena kena sagai me valuti na revurevu ni draki veisau. Ki na qito, e sa vakamatatataka o Sevu Reece ni vu ni nona digitaka me lewena na timi ni Niusiladi ka sega ni timi ni Viti, salamuria na nodratou vakadruka na timi ni South Africa ena kai 23 kei 13 ena Vakarauwai sa oti. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talevi au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.